Dasha. Emyr. Helo, Emyr. Helo, Dasha. 26. 56. Taurus. Virgo. Dim plant. Tree. Heb priodi. Byth. Gwr gweddw. Angen cariad. Angen cyfle. Gweini mewn caffi. Gweithio yn y banc. Dawnsio. Golf. Coch. Glas. Stroganoff. Tatws a chig. Llyfr caredig. Calon fawr. Dwi wedi colli fy mhen. Meddwl bod fi mewn cariad. Ddoi di? Neu di? Mi wna i. Dim bywyd ydi ystod mewn bus stop yn y glaw. Mae'n ddyn da, mae'n ddiffyddlon, Canoswydd a digon o arian. Mae'n gofalu'n fawr amdanaf, ond dwi'n gwywo yn y glaw. Ond dwi'n gwywo yn y glaw. Hef i'n neud fan hyn, nid fan hyn dwi fod, yn aderyn llwn, wedi colli'n llyn. Dwi'n yn perthyn. Siarad!
beidio a bod. Mae'r bagen